Gracias. Soy la fogonera. El fuego es todo. El fuego interior de nosotros. El fuego es como el momento del encuentro. El encuentro de todos, nuestras almas, nuestro ser. Arde Juan es un grupo de amigos esencialmente que hacen arte juntos, que se reúnen y a partir de la idea de la fogata de San Juan, que es esta idea ancestral, empezamos a sumar voluntades. Y nos fue atrapando año tras año, son esas cosas que uno hace vivenciando el proceso, ¿viste? Lo que uno va procesando y va 1 año, y 2, y 5, y 10. El objetivo un poco de la fogata es recrear el rito, de pedirle a nuestras fuerzas naturales y también de agradecimiento a nuestras fuerzas naturales, ¿no? Porque de eso nos servimos para vivir. Y mirá, fue creciendo. Una de las primeras seríamos 50. Y hoy, no sé, la última dice el municipio que fueron 4.000 personas. Y esperamos que vengan más. Estas maderitas pasan por el proceso acá que vamos haciendo con el amigo. Y acá se hace el dibujo de una carita, un rostro, una palabra también. Imagínate acá la cantidad de sentimientos que se van a ir al fuego. Bueno, los juanitos son unas pequeñas ofrendas que le tiramos al fuego y la idea es intencionarlas. Entonces podemos pintar cosas que deseemos o cosas que querramos quemar. Entonces cada una es una pequeña intención y después son para quemar en la fogata. O sea, es un arte muy efímero. Pasa algo medio espontáneo que estamos como a la espera, enero, febrero, de que surja la idea, de que Guille venga y diga, oh, apareció la imagen. Entonces como que es un ciclo así que se abre y se cierra, ¿viste? Esta es la primera imagen que vino, que es como una especie de formación volcánica o tal vez un hormiguero. La primera aproximación a la idea de la fogata. Y bueno, ya después me empezó a aparecer ella. Ya vino con unos ojos tremendos porque parece que se despierta de un gran sueño. Hay algo en el caleidoscópico en los ojos, un universo dentro de otro, ¿no? Y así progresivamente. La verdad que esto viene de adentro, viene de algo. Por ejemplo, acá mira, ella tiene acá como una especie de diamante entre las manos. Y si lo notas bien, también tiene las manos acá abajo. Es decir, es como si se hubiera movido y después tiene esta cosa media anfibia, como barrosa. Es como que viene de adentro de la tierra, así que también viene como un barro fundamental. Bueno, guarda la cabeza. Bueno, acá estamos en el taller donde estamos realizando la estrella del volcán. Esta es la muñeca, la que va a surgir del volcán. Acá tenemos unas manos jóvenes trabajadoras. Es un trabajo que tiene toda una estructura metálica, con un forraje de cartapesta. Y bueno, está intervenida y bueno, también está de alguna manera celebrada con todas estas alhajas que ya tienen, que ya viene de adentro de la tierra. ¿No te parece una más rojo? No. Azul. Es un viaje al centro de la tierra.
ese mundo que estaba abajo de la dimensión en la que nosotros vivimos, ¿no? En la fogata de San Juan, eso que estuvo ahí quiere volver de donde viene, quiere emerger. Yo lo relaciono con esas cosas que uno procesa en la vida y que por ahí le lleva mucho tiempo, y que hay un día que se despierta y tiene esa necesidad de fluir, de irse, de soltarse, de desaparecer, de deshacerse. A nivel personal es la oportunidad que tengo en el año de poder desprenderme de algo que no me gusta de mí, y eso se comparte con el grupo adentro, y eso también da risa y da alegría, ¿no? Es como un momento donde todo como lo místico que en realidad nos rodea siempre sale como a la luz. Todos juntos mirando un mismo fuego. Art Juan es una oportunidad de encontrarnos, de ponernos en cero con uno mismo año a año, intencionarle algo al fuego, que puede ser agradecerle algo del año, o puede ser dejarse algo que está sobrando. Esto tiene un tiempo de 3 meses de realización aproximadamente. Está dividido en distintas cosas, ¿no? Tenemos el carro de la procesión donde llevamos el muñeco. Tenemos en este caso puntual la peana de la fogata, que la fogata en sí es como una escultura. Bueno, este es el esquema. Tenemos como un boceto. Como el boceto, ¿no? Acá se ve que es una especie de montaña con distintos cráteres. Y sí, una forma orgánica de donde van a salir los espíritus de la tierra que vienen a acompañarla a la ella, que es la estrella del volcán. La característica de la fogata de San Juan de Maschwitz es que hay música, y ahora estamos trabajando más en una mezcla entre, digamos, música de raíz argentina y música electrónica. Entonces este año incorporamos instrumentos que es la primera vez que los incorporamos. La fogata en realidad de San Juan es una celebración tradicional y se llama de San Juan porque es la visión sincretizada, digamos, ¿no? Pero nosotros un poco más vamos hacia el origen de estas fiestas, celebraciones del fuego. Nos arraigamos más en los pueblos primitivos, en los pueblos originarios, porque no hay cultura que no haya honrado al sol y al fuego, ¿no? Hacemos esta celebración un poco sobre esa tradición, pero haciendo nuestro propio relato. Es una obra de arte conceptual, se podría decir, porque nos apoyamos en esta historia de esta tradición, pero generamos un nuevo acontecimiento. Y es arte público porque lo hacemos en la calle y porque depende de este contacto con la gente. ¡1, 2, 3, ¡ah!
semilla cósmica cayó del cielo, en la boca del gran volcán. La centellante luz descendió al abismo interior, a las tinieblas del inframundo. Hasta que un día, de aquella letárgica pulsión, irrumpió el instante mágico que del sueño la vida despertó. Deberemos desprenderte de tu piel de barro, transformándote, dejando de ser radiante, luminosa. Volverás a ser cielo de galaxias, diamante de noche. Hay una ansiedad de mucho tiempo esperando nacer. Alguna necesidad de verla. Maravilloso espíritu, hecho ordinario de tierra y colosal sol. Una vez más, volverás a caer en la boca del volcán. Volverás a nacer así, ininterrumpidamente, hasta el fin de los tiempos. Cuando subas a la cima del volcán, tal vez nos veas desde allí, con los ojos brillantes de fuego, mirando. Tal vez dejes verte, ya sabes. En las briosas llamaradas te veremos lanzarte a volar sobre el precipicio celestial, bailando la eterna danza del soplo sagrado. No sé si tenemos una expectativa de que llegue mucho más lejos de lo que ya llegó, pero un poco a lo que llegue para mí es que alguien tome la posta y siga, y esto que ya tiene un nombre, Maschwitz, pueda seguir. Yo creo que lo más lindo que le puede pasar a la fogata es seguir sumando gente nueva que también venga y que nos enriquezca, y que en algún momento esto quede tan consolidado de que ya pase mano en mano y nosotros podamos también sentarnos a contemplar el fuego. Hija de la Pachamama.